Hola amigos youtubers, hoy les mostraré la segunda parte de efectos de sonidos de Dragon Ball Z, estos son más chidos que los de la primera parte. XD el link de la descarga lo dejaré en la descripción del vídeo. Les vendrá un archivo RAR, lo descomprimen. Una vez descomprimido les saldrán 9 efectos de sonidos. Como ven salieron 9 archivos, me costó mucho conseguir esos efectos XD. A ver, mejor dejo el drama, no probaré los efectos de sonidos porque tengo una cita. Esto es cortesía de Manolo4561, comenten, rateen, y suscríbanse. Adiós, hasta luego, chao, nos